Station official energy partner of the Fijian Drua. Au na vakauta sara tu na vakanuinui vinaka ena yakavi nikua ki na lomanibai ni koronivuli mai na Yatu Lau, na Como Village School. Como Village School compound, dou sa bula vinaka vei rau na marama qasenivuli o Meresaini Ranadi kei Maria Kalougata, vaka tale ga kina vei Viliame Volau. Sa vakauti sara tu yani na vakanuinui vinaka ena Yatu Lau, ena lomanibai ni koronivuli na Como Village School compound. Ni sa bula vinaka tale ga na sema tiko mai na loma ni nomuni lori, Rokovi o Qalica. Drau bula vinaka Ova, na loma ni taxi na LT7630, cacawiriwiri tiko na koroturaga levu e Suva, draiva ni minibus, draiva ni basi kei na taxi, o ni sa veiusa tiko vei ira na sa suka na job ena yakavi edai, ni sa bula vinaka. Ni sa bula vinaka na marama tina ena noda veivalenikuro kece sara. Nuitaki ni daumaka tiko na vakabauta ivakayakavi ena yakavi nikua. Era sa suka beka yani na gone, era sa suka beka yani na gone na vuli. Ia sa vakanuinui vinaka tu yani ena loma ni nomuni veivuvale kece sara. Ragone, kevaka warai ni dua na nomu homework, tarogi na mada se o gadreva na nomu veivuke valenikuro, ke sega, sisili sara, vakasolia vinaka na ikatakata. Rai lesuva tale na lesoni iko a vulica mai koronivuli nikua. Ka vakanuinui vinaka tiko yani ena loma ni nomuni veivuvale kece sara ena vakabauta ivakayakavi vei kemuni na marama tina. Vinaka na voqa ni domodratou na matasere na Paradise Roots. Rogoci tale tu ga kina na voqa ni domo i Ledua Cakacaka mai na cagi ni Delaiyatova. Sa tekivu na veinanumi ena sere, bula vinaka mai Brisbane, Australia, Meli Nayacalevu, nanumi tu yani, bula vinaka Meli Nayacalevu, o Ronunia, o Litia, o Ethelyn, vata kei Meli Junior. Bula vinaka tale ga Pelasio Tamanikoula, vakanuinui vinaka sara tu yani i Dogotuki, Macuata vei Drea, Vitina. Vakanuinui vinaka tiko yani, Dogotuki mai Macuata, meu bulasia. Bula vinaka, Lina Bale na cagi, Ova, drau bula vinaka, nanumi tiko na sere qori o Vale Fasa, Avenue mai Nadi. O Vale Fasa mai Avenue mai Nadi, bula vinaka Eta Likucia Ravoka. Adra, Ara na Yadra, Uraga Maqali, qo ga na Field 40 mai Lautoka. Bula vinaka Mere Domedome, biau sevu ga qo, me qai nanumi tiko mai na sere qori o Qila, o Lola, o Nia vata kei Kasa, Tina Tabeling. Bula vinaka, sema sara tu qo mai na Port Vila mai Vanuatu. Seveti Tuisetolu, bula vinaka ena Long Investment ga qo e Savusavu, vakarau suku tu ga yani qo na cakacaka. Bula vinaka Nems Kataiwai, vata ga kina vei Mrs Kataiwai, Dewhurst Kataiwai, vakanuinui vinaka tiko yani ena iwase ni gauna qo ni daumaka tu na qaravi ni itavi mai Sydney, mai Australia. Bula vinaka Tai, kalougata tiko na veiqaravi, sa yaco yani na memo ni waka ni kau. Se bera tiko, se bera tiko na waka ni kau, ena qai lai laurai nikua ena itikotiko nei taciqu mai Lolobu. Sa vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei Suliasi Digitaki, Mike, bula vinaka, ena rere ga qo, Eta Likucia Ravoka, Field 40, me qai nanumi tiko mai ena yakavi nikua o Sorowale Junior, o Maraia, Teca, Vasemaca, Unaisi vata kei Jared. Bula vinaka Kem Yacalevu, bula vinaka Mike, qo ga ena Tovi, me qai nanumi tale tiko ga na sere qo vei na matavuvale nei Lisia Seru ena Sinu, Boto ni Toba, kei na matavuvale na Dela Benu family mai vei Isei, o Katule, o Meme, o Lanieta, o Liti, o Maika, o Francis ga qo, veinanumi tiko yani qo ena sere e Dreketi, Wailevu mai Savusavu. Bula vinaka noqu itau, Nems Kataiwai, vakanuinui vinaka tiko, vakarau tale tiko beka na lai yadra bogi ena yakavi nikua, nanumi tale tiko ga yani kina o Mrs Rokotina Dewhurst Kataiwai. Vinaka vakalevu na sema sara tiko mai Australia, mai Sydney ena yakavi nikua. Vakanuinui vinaka tu yani Nems Kataiwai, voleka tiko na lai job na yadra bogi ena yakavi edai. Vinaka, vakuria tale tiko na veinanumi ena sere na Viti FM Suru na Belo ena yakavi nikua. Bula vinaka tale vei rau na veiwatini mai na 7 Sutton Road, Ashcroft, 2168 NSW, Sydney, Australia. Bula vinaka Salote Rokotina Dewhurst Kataiwai kei noqu tau Dems Kataiwai. Bula vinaka noqu tau. Vinaka na iwase ni gauna ni veinanumi ena sere na Viti FM Suru na Belo ena veitokoni vinaka tiko ga ni Total Energies Service Station, official energy partner of the Fijian Drua. Vei kemuni na dau vakau lori, o ni sema tiko mai na yakavi nikua, na draiva ni taxi, na draiva ni minibus, na draiva ni basi, se na lori cava ga iko draiva tiko kina, o veiciciyaki tiko na noda veitolo ni gaunisala na gauna oqo, na veiqaravi kece sara ena qaravi kina vakavinaka na nomu lori ena yakavi vinaka nikua, ena qaravi iko ga kina vakavinaka o Total Service Station, official energy partner of the Fijian Drua. Ni via pamu na cagi ena taya ni nomu lori, ni via sava vinaka na windscreen ni nomu lori, ni sa buawa beka me matata vinaka na nomu draiva e gaunisala, ni vinakati beka me so tale me refill na engine oil, se refill na brake fluid, se sa tukuna tiko beka mai na nomu lori sa E. Au sa via gunu sara ga ena dua na igunugunu benisini ni Total Service Station. Vakona sara na nomu lori me laki tawa na benisini vei Total Energy Service Station. Laki tawa na nomu engine oil, tawa tale ga na nomu brake fluid, ke pamu vakavinaka na cagi ena taya ni nomu lori, sava vinaka na windscreen, se na veiqaravi cava ga o vinakata me qaravi kina vakavinaka na nomu lori ena yakavi nikua, na nomu tiko na service station qo mo kona kina. Total Energy Service Station, official energy partner of the Fijian Drua. Vinaka Tomani. Tomani ka vakuria tiko nomuni nanumi ena sere. Bula vinaka Elisabeta Daurewa. Qo ga e Rockingham e Perth mai Australia. Veinanumi tiko yani na matavuvale na Navurai e Nadi. Bula vinaka Ratu Vasutoga. Ni bula vinaka mataqali na Suru na Belo, keimami sema tu ga yani qo na loma ni lori ni Vitikasi. Vitikasi, o draiva o mataqali John Naqoro, o tau John Soko, kei Ratu Vasutoga. Ena kena vakaleleci tiko na gas, qo ga ena Fiji Gas. Vinaka vakalevu sara na sema tiko mai Ratu Vasutoga. Bula vinaka tale ga Colo Vina mai Ba, Tabusa Kia Tusei, bula saka naita qo ga e Lavusa mai Nadi, Meme Maketilini Ua. Bula vinaka naita Mike qo ga e Muanikau, Ratu Niki Lagilagi, Tai ni bula maleka, qo ena Vatukoula Gold Mine, rogo maleka sara tu ga mai na domomuni ena yasayasa vaka-Ra, ena Vatukoula Gold Mine. Bula vinaka Lina Bale Nacagi, vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei Pelasi o Tamani Tokula wiliwili tiko mai, vakabula tale tu ga yani vei Eliki na Novu Tamai Jim. Kere veivotai tiko na sere o tinai Jim ga qo, o Jim, o Junior, o Mala kei Gebi, qo ga e Chuuk State mai Micronesia. Bula vinaka Jola me Ratu, ni bula vinaka, kemudou na sere ka tarava me qai nanumi tiko ga mai kina vei ira na gone ni yavusa matanivanua e Waikete, Sydney, keimami sema tu yani ena vuravura levu qo. Bula vinaka Moses e Tamaniceva, bula vinaka mataqali qo ga ena Umina Beach. Umina Beach mai Central Coast mai NSW. Au na vakabula tale vakadua vei rau na veiwatini, rau sema sara tiko mai qo na gaunisala na 7 Sutton Road, Ashcroft 2168 NSW mai Australia. Sa Lote Rokotina Dewhurst Kataiwai vata kei Maitau Dems Kataiwai. Bula vinaka Nems Kataiwai kei Salote Rokotina Dewhurst Kataiwai, vakavakarau tu beka na lai kei yadra bogi ena bogi ni siga Vukelulu edai. Sa vakanuinui vinaka tiko yani ni voqa vakayawa sara tiko yani na veivakamarautaki ena yasa ni vuravura oqori. Sa segasega dina vei iko na loloma mo biuti keirau tu vakaveitinani ko gole. Au sega tiko ni kila ni sa tiko na nomu lasa vuni. Ia sa dina sara na watiqu, sa segasega dina vei iko na loloma. Ena sere ka bulia o Kitione Vunisasare kei na Senidawa ni Delai Dokidoki. Bula vinaka Junior Galia, Mike qo ga e Sigatoka i Kulukulu, me qai nanumi tiko ga mai o Wise, o Mala, kei tamai Jim, tubuna Galia ga qo. Keitou vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni veiqaravi ena yakavi nikua. Bula vinaka o Rokovio Qalica. Ova, me qai nanumi mada mai na sere qori na LT7503 o Lemeki, LT2273 Kaiyawa a Seri. Ei, sa dua na vosa levu qo me. Bula vinaka LM196 o Rokovita, kei LM201 o Seva, vata kei LM141 o Biga. Keitou sa vakanuinui vinaka kece tu yani na ilawalawa draiva qori ena veinanumi ena sere na Viti FM Suru na Belo. Bula vinaka Amelia Tinai, qo ga e Vunibau o Serua, me qai nanumi mada ga mai o Amelia, o Latileta Didau Radrodro, noqu ta e Navakawau mai Taveuni, me qai nanumi mada yani ena sere. E Vunisinu Kalsa, ena Nabuca family, o Talei, o Joeli, o Bill Lelea, ena donumai na vuvale nei Claire, qo ga o Lati. Sa vakanuinui vinaka tu yani ena yakavi vinaka nikua ni daumaka tu na qaravi ni tavi ena yasa ni vuravura qori. Na watiqu, o iko na iotioti mo qai biuta na loma ni vuvale qo. Kevaka era sa dro kece na lewe ni vuvale qo, o iko na kena iotioti mo qai dro. Ia qo, au rai tale o iko sa matai tale i tuba. Na taro cava beka au na dau vakataroga ena veisiga? Vinaka turaga kei na marama, sa na cava i ke na Viti FM Suru na Belo. Vinaka vakalevu na sarasara tiko mai. Qai namaka tale na yakavi ni mataka mai na veimama na 4 kei na 5. Kalougata.